Арктика сылын онуна саха энергетиката төрүттэммитэ сүүс сылыгар анаан бүгүн суруналыыстар иккардыларыгар Хотугу многоборьеҕа аан маҥнайгытын республикатааҕы күрэхтэһии ыытылынна. Бэчээт уонна телевидение үлэһиттэрэ хотугулуу үстэ төхтүрүйэн ыстаныыга, маамыкта бырайыга, наартаны ойууга, канат тардыһыытыгар уонна балыгы кыһыыга илин-кэлин түһүстүлэр. Хоту сиртэн төрүттээх устудьуоннар хамаандалара кыттыһан күүс-көмө буоллулар, төрүт көрүҥнэригэр маастарыстыбаларын үллэһиннилэр. Сахаэнерго компания 17 хотугу улууһу уотунан хааччыйан олорор күрэхтэһии Хотугу многоборье сайдыытыгар, киэҥ араҥаҕа тарҕанарыгар диэн соруктаах ыытылынна. Тыҥааһыннаах киирсиигэ Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания үлэһиттэрэ кыайыылааҕынан таҕыстылар. Тэрийээччилэр инникитин да маннык хабааннаах күрэхтэһиини ыытар былааннаахтар. Киэҥ эйгэҕэ араҥаҕа таһаарааччы дьон бу Хотугу многоборье курдук биир эмиэ сүрдээх интэриэһинэй спорду сырдатарга көмөлөөх буоллун диэн уонна хотугу улуустан тахсыбыт студеннар эттэрэр-хааннарыгар баар буоллаҕа дьоҕур дэхтэртэн дьарыктаммыт онон бу журналистар көрдүннэр диэн тута сылдьар спорду көрөн улааппыт дьону ыччаты көрөннөр эмиэ бэйэлэригэр маннык эбии билии информация ыллыннар диэммит биһиги маннык буккуйа тэрийдибит.